August tarik 19, Monday ni a kona na kitong. Hei ha, nasa mong mong e. Sangkong thei dinga kigel a kikoi chu ahin. Thingtum a lei lai a hi na kilah masanga chu lim kila hile pha ding ahin. Them lunglen tah tah thum a um in. Thum ho jong chu ahin. Thingphung bul len tah tah. Chu chu Monday, Tuesday, tuni 19 chan ahi. Mi 10 kahi uve, tuni abol ahi. Kei puma aha pan pen kahi kei hi. Kong 15 kijou ve. Tua vang hi lung ol khat na hitai. Amun hi mun hoi tah ahin. Ningkum langa lou a kivat laiya thing len ho kiphuh ahin. Thing jung jong golou. Khulbuh hi jeng a. Chu hi khulbuh kiladoh ahi je. Lampi panga kiseh a. Oi. Khulbuh. Thing jong gari khat lang ding, gari khat in po jou pon te. Mun thum langa kaseh in. Lim ga kikoi ding. Changkong phai hi. Tua vang hi. Lungmonpi kham mong mong changkong ngai tai tin jani lei. Ahi tai e. Thingtum chu kiphuh. Chu khu kitang doh. Chi gari lamlen ahin. Jan ni chun kisutheng in laiya thingkul ho hi. Chu hi lihdoh uva, tandoh uva. Kisutheng ahin. Chule langa jong khu tei thing at dinga kikoi. Kitan seh ahitai. Len tho ahin. At thei vang hin alai inte. Tai kisuhtheng le tha alut lheh jeng in. Tha son ijat hei dem. Jan ni mi ko hin. Monday ni. Ni thum sunga kibol doh kong 15. Oi, ni khat ni lama akikeh thah mong mong ta. Alui a pa keh khat ti vang hi. Tukum a hi kikeh thah kit ahitai.